En el vasto universo de la música latina, hay voces que no solo cantan, sino que narran vidas enteras. Marco Antonio Solís, conocido por generaciones como el Buki, es mucho más que un cantante, es un poeta del alma. Un trovador moderno que ha vestido el dolor y el amor con acordes que estremecen. Pero detrás del ídolo, del hombre de sonrisa serena y melodías inolvidables, se esconde una historia de cicatrices profundas, algunas demasiado dolorosas para ser contadas en voz alta. Nació el 29 de diciembre de 1959, en Ario de Rosales, un modesto pueblo enclavado en Michoacán, México. Creció entre paredes humildes, donde la música era refugio y consuelo ante una vida marcada por la escasez. Desde niño, Marco mostraba un talento natural. Junto a sus primos cantaba, soñaba y poco a poco abría camino hacia escenarios que algún día lo aplaudirían de pie. Pero el precio de la fama, como él mismo confesaría años después, fue altísimo. Entre los pasajes más desgarradores de su existencia, hay uno que lo marcó para siempre: la trágica pérdida de su hijo Leonardo Solís. Corría el año 1996. Marco, ya consolidado como solista tras dejar Los Bukis, enfrentaba el dolor más brutal. Leonardo, su hijo de apenas 21 años, fruto de su relación con la cantante Beatriz Adriana, fue secuestrado en Ciudad de México y asesinado sin piedad. A pesar de los esfuerzos desesperados de la familia por salvarlo, sentí que mi corazón se desgarraba, confesó Marco en una inusual entrevista con People en español en 2023. Lloraba cada noche, no solo por perder a mi hijo, sino por no haber podido protegerlo. Aquel episodio no fue solo una tragedia personal, fue una grieta en su alma. En la intimidad de su estudio en Los Ángeles, compuso canciones inéditas, cargadas de llanto y nostalgia. No las publicó. Hay dolores demasiado grandes para cantarlos, le confió una vez a un amigo cercano, con la voz quebrada, como si el recuerdo estuviera aún demasiado vivo. Pero el dolor de Marco no nació allí. Sus raíces también están tejidas con pérdidas y silencios. En su infancia vivió en la pobreza, viendo a su padre Antonio trabajar como panadero y a su madre, María Elena, luchar para criar a 7 hijos en una casita de muros delgados. A los 8 años, sus padres se divorciaron. El pequeño Marco quedó al cuidado de su madre, con quien compartió no solo hambre, sino también una conexión emocional que jamás olvidaría. Recuerdo los días en que mi madre pasaba hambre para que nosotros comiéramos, relató en su autobiografía El Buki. Mi historia, publicada en 2020. La muerte de su madre, en 1995, por una enfermedad cardíaca, abrió otra herida incurable. Ella era la única persona que me entendía sin palabras, dijo, con los ojos enrojecidos, a Rolling Stone, en 2021. Y si hay un rincón más sombrío en su historia, ese está reservado para su vida amorosa. Su matrimonio con Beatriz Adriana fue tan apasionado como tormentoso. Se casaron en 1983, en pleno auge de los Bukis, pero la relación se quebró en 1987, tras años de discusiones y distancias. Perdí a Beatriz y luego a Leonardo, compartió Marco en una entrevista con Univisión en 2024. Son cicatrices que el tiempo no puede borrar. Hoy, Marco Antonio Solís sigue brillando en los escenarios, venerado como una leyenda viva. Pero cada vez que se apagan las luces, cuando los aplausos se disuelven en el silencio, queda el hombre detrás del mito. Uno que ha amado con intensidad, ha perdido con dolor y ha sabido transformar su sufrimiento en arte eterno. Porque si la música de El Buki duele, es porque proviene directamente del corazón herido de Marco. Pocos artistas han logrado dejar una huella tan profunda en el alma latina como lo ha hecho Marco Antonio Solís. Desde muy pequeño, el destino parecía tener planes especiales para él. A los 6 años ya se presentaba en festivales locales en las polvorientas calles de Michoacán. Su voz clara y potente resonaba entre los asistentes, quienes lo veían como un prodigio. Fue entonces cuando conoció a Joel Solís, quien más tarde se convertiría en su inseparable compañero de banda. Cantaba para olvidar el hambre, confesó con crudeza a Billboard en 2019. En 1975, con tan solo 16 años, Marco y Joel fundaron Los Bukis, una agrupación que cambiaría para siempre el panorama musical de México y América Latina. Canciones como Tu Cárcel, Falso Amor y Yo Te Necesito no solo se volvieron himnos populares, sino que transformaron a Los Bukis
en un fenómeno internacional, conquistando corazones en Centroamérica, Sudamérica y entre la comunidad latina en Estados Unidos. Durante casi 2 décadas, Marco lideró el grupo con pasión, lanzando más de 15 álbumes entre 1975 y 1995. Su talento no conocía límites. Componía, cantaba y producía no solo para los Bukis, sino también para artistas de la talla de Marisela y Rocío Dúrcal. Me siento como si estuviera viviendo un sueño, declaró al Los Angeles Times en 2001. Pero, como todo sueño, este también tuvo su final. En 1995, los demás miembros del grupo decidieron separarse y formar una nueva banda sin él. Fue un golpe devastador. Lloré durante horas en mi sala, confesó a Rolling Stone en 2020. Eran mis hermanos y los perdí. Lejos de dejarse vencer, Marco renació como solista en 1996 con el álbum En Pleno Vuelo. El disco alcanzó el puesto número 3 en la lista Billboard Top Latin Albums y fue certificado oro en Estados Unidos. Temas como Recuerdos, Tristeza y Soledad se convirtieron rápidamente en éxitos. En 1999 lanzó Trozos de mi alma, una obra maestra que lo catapultó aún más alto. Número 1 en ventas, diamante en México y platino en Estados Unidos. Lloré cuando terminé Si no te hubiera sido, recordó en 2018 a NPR. No porque estuviera triste, sino porque sabía que le había puesto el corazón. Su carrera solista brilló con fuerza, con más de 30 canciones en las listas de Billboard Hot Latin Tracks y múltiples números 1, como La Venia Bendita y O me voy o te vas. En 2010, recibió una estrella en el Paseo de la Fama de Hollywood, y en 2022 fue honrado como Persona del Año por la Academia Latina de la Grabación. No obstante, también enfrentó tropiezos. El álbum No Molestar, de 2008, aunque exitoso comercialmente, no tuvo el impacto crítico esperado. Intenté hacer algo diferente, pero me sentí perdido, reveló a Jazzwise en 2016. Y en 2013, mientras era coach en La Voz México, rompió en llanto tras la victoria de su equipo. No lloré de felicidad, lloré porque recordé lo difícil que fueron los primeros días, cuando nadie creía en mí, dijo a Univisión. Marco no solo ha sido un artista, ha sido un luchador constante por dejar huella más allá de los escenarios. Desde el inicio, su objetivo fue claro, crear música que cure el alma. Quiero que la gente se encuentre a sí misma en mis canciones, afirmó en 2021 a Downbeat. Lo ha demostrado en álbumes como Más de mi alma, 2001, y Gracias por estar aquí, 2013, donde fusiona pop latino, grupero y mariachi en mensajes de amor, esperanza y perdón. Pero su legado no termina en la música. Marco ha querido ser un faro para las nuevas generaciones, especialmente para sus hijos, Beatriz, Marco Antonio Jr., Marla y Allison. Todos, de una forma u otra, han seguido caminos artísticos. Beatriz, Bea Olis y Allison han iniciado carreras como cantantes, mientras Marla explora entre la música y la moda. Quiero que mis hijos estén orgullosos de lo que hice, compartió a Forbes en 2022. Su sueño es reunir algún día a toda la familia Solís en un mismo escenario. De hecho, en 2018, grabó una nueva versión de ¿Dónde estará mi primavera?, junto a Allison y Marla, un momento que lo hizo llorar de felicidad. Comprometido con su comunidad, también fundó una organización benéfica en Michoacán, enfocada en la educación y salud de niños de bajos recursos. No olvido dónde empecé, dijo a The Guardian, en 2020. Quiero retribuir a quienes me lo dieron todo. Para él, el verdadero éxito no se mide en dinero, sino en las sonrisas de esos niños. El amor, como la música, ha sido otra constante en la vida de Marco. En 1983 se casó con Beatriz Adriana, reconocida cantante de rancheras, a quien conoció en un concierto en Ciudad de México. Beatriz fue la inspiración para muchas de mis canciones, confesó a People en 2000. Tuvieron 2 hijos y por un tiempo fueron la pareja ideal del espectáculo. Pero en 1987 el matrimonio llegó a su fin. Lloré cuando Beatriz se fue. Sentí que lo había perdido todo, recordó. El dolor se intensificó con la trágica muerte de su hijo Leonardo, una herida que jamás sanó y que lo llevó a cuestionarse profundamente. Aún así, Marco Antonio Solís ha sabido convertir el sufrimiento en arte y las lágrimas en melodías que acompañan a millones. Su historia es la de un hombre que no solo canta, sino que siente, lucha y ama con el alma.
A veces, la vida te arrebata lo más valioso, pero también, de forma inesperada, te regala una segunda oportunidad. Así fue el destino de Marco Antonio Solís, cuando en 1990 conoció a la mujer que cambiaría su rumbo para siempre. Cristian Salas, una deslumbrante modelo cubana. Se conocieron durante la grabación de un video musical, y lo que empezó como una chispa fugaz, se convirtió en una llama que ha ardido por más de 30 años. Ese mismo año, en una ceremonia íntima en Morelia, México, se dieron el sí definitivo. Cristian es mi luz, confesó Marco a Rolling Stone en 2021. De esa unión nacieron 2 hijas, Allison en 1998 y Marla en el 2000. Desde entonces, Cristian ha sido su compañera, su refugio, su fuerza silenciosa en medio de las tormentas de la fama y las heridas del pasado. Porque sí, aunque el amor volvió a florecer, las cicatrices del primer matrimonio y la pérdida irreparable de su hijo Leonardo siguen doliendo. Marco nunca lo negó, y quienes lo conocen de cerca, como Cristian, han sido testigos del peso emocional que carga. En una entrevista reciente para Hola, ella reveló entre lágrimas: lo vi llorar dormido, gritar el nombre de Leonardo en sueños. Después de aquella tragedia, Marco se encerraba en su